Odu Ẹda. Erriọ epa ni wẹ ne a ta vbe ẹdẹ, Odu Ẹda Collection. Odu Ẹda. Emi. Okay. Ẹ o. All right. Na ya miẹn wẹ Yahoo ma pay mẹ, mẹ wẹ Yahoo Plus. Ẹgbẹ nọ khian wẹ na nọ. I ya rhie pant okhuo, I ma na ghe miẹn ọnii, I ma ku ọmọ. Ọ ya, I ma gẹsi ni burst uvun ye side iran. If you ball wẹ, if you material. Mẹ! Odu Ẹda. Odu Ẹda. Yahoo a pay mwẹ o. Malaysia bọ gas kere. Ọ ma kekere iran vbe do vba ma ni rre ẹvbo na. Iran vbe do a collect pass gba vbe gẹsi ma ye odian. Vbene ima ni rre ẹvbo na, ma wa wan. Yahoo kẹkan ma na pay. Yahoo Plus. Ọnii almost orhi igho rre. Mẹ. Ah, ẹmẹ vbe ẹvbo na. I a fiẹ 4MATIC, te I khian fiẹ Mercedes. If ma na fiẹ Mercedes, wetin I gain? Mẹ, if ma na dey Benz, if I no buy Benz, wetin I gain for this town? Mercedes. Ah, una dey owe me one motor na. Eh, hey, Yahoo Plus. Yahoo Plus, Yahoo kẹkan na ghi pay o. Epa ni wẹ ne iran tie Odu Ẹda. Odu Ẹda. Odu Ẹda. Odu Ẹda. Odu Ẹda. Emi. Emi. Odu Ẹda. Ọ a pay na. Yahoo Plus. Yahoo Plus. Ọ na ma na pay. Iye laptop ya cover, iye Yahoo Plus. Iye imu avbe gẹsi ni miẹn pant ni a ka lo nẹ. I rhie kere na ya wẹ. Mẹ. Ẹ o. Laptop boy. Ẹ o. No be only go Malaysia dey make money. Ya vbe make kpatakpata, I mu ebe bi, I rhie pant ọghẹ, I ya make ritual. Ela, eya o, eya khin. Mẹ. No. Okay. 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 Hey, Magana na wa fuck up. All right. Mẹ. Ọ, eya o ma na pay we ritual. You ma pants, I ya rhie ẹre. Akọmọ imu ẹ, money na money. For this town. For this town. Ah, isi ma nẹ si, isi ma nẹ si. Wẹ ye, my prince. Eni mwẹ prince. Erha mwẹ ọ ya bun na. I wa like wẹ, honestly. I wa dey okay. Wa ru wan. Wa tie wẹ. Heu! Ohi. Ẹdo! Eh? Ọ ma ghi vbe mudia vbe ukpọ ghẹ. Ọ ma ghi vbe ẹdẹ vbe mudia ne uwa vbe a pie phone, ẹre ọ vbe la egbe vbe rre street. Eh? Uwa ghi mwẹ sotọ. Ayan mwẹ dan, ọ ti fua vbe unu. Ija. Vbọ khin? Vbọ khin? Apostle gha họn na o, ọba gha họn. Wa ghi mudia ye ukpo, wa vbe mudia rẹn wẹ, hello, hi baby. Obegui. Obegui, unu egui nọ, ọ ya tẹ mwẹ nọ, I ladian mu. Uwa do okay, honestly. No, uwa do okay. Uwa ma like nẹ. So, erha gha diọn wẹ. Oh, ya to wẹ, as in my prince. Boy prince. My prince. So, uwẹ ra yan kpo. Ọni erha diọn wẹ. Erha gha diọn wẹ, wetin I gain? Then ọ ghi gain mwẹ vbọ, profit mwẹ vbọ? See, when you fail me, see, why me, honestly, you like wẹ. U must say na. You like wẹ na. Sure. Mudia, mudia, mudia. Wẹ wa ghi mẹ. Wẹ wa ghi mẹ so. Hey, hey, hey. U mẹ Venza. Ẹ ye. E Mercedes wẹ vbo? Ọni sa na, ọ khe nọ trẹ. Jesus, ẹ ka ye nọ. Back and front. Mudia. Mi nọ na de. Hey! Eh? Oi! Wẹ mẹ Venza. E Venza. U mẹ Venza. A tu wu like ẹ. I wa like ẹ. E Venza wẹ vbo? Isi, I mẹ te Venza. E Benz wẹ vbo? I mẹ te Benz. Ya hẹn gain vbe obọ wẹ na. Emwi rhọkpa rrọọ. Ọni sa na, ọ khe na ya trek. Gẹe. Ẹ fieghe, ẹ wo fieghe, ẹ ya. I mẹ fieghe. Ọghe mẹ ye. Isẹ moto wẹ vbo, Mercedes wẹ vbo? E Mercedes wẹ vbo? Ọni sa na khe na, na ya. Hey! Ẹmwata. E Benz wẹ vbo? E Venza wẹ vbo? Wẹ dẹ ne Benz, ẹ dẹ sikẹ nẹ, ẹ da wẹ ghe, da wẹ ghe ne u gu descend yan wẹ. Nonsense. Ọ ye. Ude, ogun wẹ nọ. Ẹ G-Wagon kpa. Ghe ọmọ ne ọ de G-Wagon ghe, irẹn ke dirty slippers. Wẹ ne ọ ma miẹn igho ya gbe to. Vbene imẹ wa mu sisẹ na, vbene imẹ wa gallant sẹ na. Okpẹ wa rrie wọ do a rrie. Ghe, ọna ọmwa dan ni mudia, ọmwa dan wa nọ, ba dẹdi nọ. De ba dẹdi ọsẹ mwa nẹ. A gbe iwẹn na ne ọ ma miẹn wẹ ya khian lele ra vbe iye. Ọ do a wẹ mwẹ wẹ e baby, obegui, obegui ọ guẹ. Vbene imẹ sẹ na, mẹ ne ọmwa kọmwa ne ọ do a tie mwẹ baby. I khama wẹ te I ye wẹn, I wẹn. Tie mwẹ baby, baby ni baby come. Ọmọ ne ọ ma miẹn igho ya gbe to, ni gha na. Okay, sir. Baby ni baby come. Wẹ ne ọ ma miẹn igho ya gbe to na. Wa bu mwẹ iran dọ, baby, oh, baby, ọ gbuẹ. Ọmọ na gbuẹ baba, ọ gbuẹ vbe arriave, ọ gbuẹ for front. Ye, wẹ rre ma. Na tota soko vbọ sunu. Emwi rhọkpa ma sunu, ugbia rrie ye owa gue nọ mose. Iya, I wan reach street. I wan reach street. How far na? Emwi rhọkpa ma de sup, emwi rhọkpa ma de mu at all. Wetin dey happen for your head now? How your street? E street mwẹ ma ghi ma. Let me say your street no pure. Emwi ma ye. Iye. Ya ye a fi obọ werriẹ. Ah, ọna ni mwẹ na we street ye ma ba mi na. Ọ ma de, ọ ma de, ọ ma de yọ. Ọ ma de yọ at all. Wẹ ta na. Mẹ sẹ mi a fi ẹre fi ẹki na werriẹ. Na ma ye ye, ya ma ye ghi ma. Ya wa change. Ya fi ẹre werriẹ. Ya wa ria. Ah, ye, ẹ wa mi mẹ na, ghi mẹ wa click o, ghi mẹ wa pure. Ọ pure gbe. Ni mẹ ya khian, ni mẹ ya. Avbe sẹ kene ye. Ẹmwata. Ẹhẹn na. Ma de yọ nọ ye uhunmwu nian, based on how you be. Mẹ a enter the streets. All right. You understand? Wẹ wa ghi mẹ jari jari. Jari jari. Iye wẹ mẹ jari jari. Igui jari jari. Wẹ mẹ jari jari. Igui jari jari. Iye bye bye yo. I really love you. I love you too. I love you, eh? Ọ ma nian. Wa te ma zẹkpẹ. Ọ ma. Ọ na tai. Wẹ irẹn love mwẹ. The love nọ ni. The love nọ gbe iyo sa erhunmwu a de nọ khin vbọ. Ghẹ, ẹghẹ na I wa ye na. Avbe Turkish burgers, ẹ i mẹ gualọ. Avbe Malaysia ye exist ya. A te ya exist o, sokpan Turkish burgers, ẹ i mẹ need vbe ẹghẹ na. Ọ wẹ irẹn love. U love ẹ. Love. Hi. Baby. Hey, bros, good afternoon. Kosho. Come on. Ọkpẹn ke ọ zẹ do vberriọ na, you know. Sorry. Eni mwẹ Ọkpẹs. I know I no mind vberriọ na. Hey. Yeah, you will have it, come on. Ichama wẹ hin bros, na ma yan wẹ, Ogbuche. Yeah. Come on, sir. So the thing is that Ọkpẹn ke ọ zẹ do vberriọ na. Ma wa rere wẹ building house stay. Mo rere wẹ, all right. I go back to you. Pa ni mo Josie. Josie baby, sexy name. Yes. The thing is, I wẹ mẹ wẹ develop interest in matter wẹ, you know why girlfriend me, you know? Yeah. You know why baby, man. Bros. Yeah. Ọmọ vbene imẹ ye. Wẹ ne Chema wẹ hin nia, wẹ do mu imẹ vbene imẹ ye na. Emwi ne ọ rre is that ayọ ni ya muẹn, eh? I wa wẹ mwẹ, wẹ ni wẹ mwẹ wẹ. You are lucky, all right? Meanwhile, vbene I khama wẹ I wẹ mwẹ wẹ nẹ na. Kẹkẹ ne u gha ghọghọ. Ọ wa do rhie igho, ẹmwẹ emwi hia rrọọ. Ya ro, ya control wẹ, ya ro, ya ro. Either ota vbe na, or wa kpe anytime ya mwẹ chance. Ya take wẹ out, okay? Hey, what's the bros? Number wẹ. Okay, bros. Jesus. All right. 080. 080. 62. Okay. 888. 85. Yes. Ya tie wẹ later na. Yeah, bros. A miẹn egbe later. Okay, bros. Ọ kpa rhie obọ yọ. U khama iran wẹ a girlfriend of best. Okay. Uhua. All right, bros. Jesus. Hey, bros na mẹ wo sẹ, ọ na iwi mẹ Josie. Iye do thirsty. Ai, uwi igho mi ala wa ku ẹ. Iye na za gada bu. Awẹ bu ma na mo kidi. Ai, I ma ti ghọghọ, bros. I ma ti ghọghọ. Ikhẹ wẹ ne u tie mwẹ, tie mwẹ, ikhẹ wẹ. Uwi igho mi ala wa sweet. Hey, na why? No easy, my brother. Hey, aye. The target ni baba ri ni ma, na we ma talk. Wẹ, afa wẹ, afa wẹ. Wẹ, the level. Ah, na. Ah, ah. Mẹ mi nene ni. Hey! Ene. Ene! Jesus! Mẹ mwẹ wahala. Ebi mẹ yọn, ebi December na, my brother. Ebi mẹ ya mu egbe December na. Eh? Ọ i mẹ gba nẹ, wa mẹ ghi khẹ. Mẹ mẹ nẹ, mẹ mẹ nọ gba. Hey! Mẹ na ma mu egbe. Mẹ na ma mu, wẹ ma mu egbe. Ao. Ma lu de bi na fence ni. JK, wẹ dey worry. December, a miẹn pet, pet. Wa miẹn na. Today we go see the part o. Abi? Eh? I die for you. Jesus. Abi mo ball, mo ball at. Hey! Girl, ni mẹ da wa mu na na. Mẹ hẹn control your adi wa. Okay. No wa mi tell you. Ọmọ ma pa mi. Ọfọ na sha. Ọ wẹ ga nẹ nia. I'm telling you. Jesus. Ọga wẹ la ọga. I worry. Today, I'm a pant. Wẹ dey worry. Gaba. Serious, no way, my brother. Abi o. Hey, Josie baby. Wẹ ne uwẹ a dee na? Wẹ ne uwa dee, mẹ wa rre owa. Ẹ worry, emwi ya fẹ ne u gualọ ya rhie ne uwa rre. Igho rrọọ na, kẹkẹ wẹ understand. Alright, I khẹ wẹ o, mẹ wa rhie ba khẹ wẹ, rhie ba khẹ wẹ. Okay, okay. Alright. Hey. Bọ vba nọ na. Eno ya la compound na, ọ rẹn wẹ, e life ugbẹn yọ fi ẹre vbe. Ya collect igho ni a miẹn nobọ, ya de, e Mercedes Benz mwẹ ni nẹ. Ya gha rhie igho gie family ọghẹ vbe owa. Ni wa ya tota khọe, ya mu laptop mwẹ rre. Hey! I wa tie, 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 this one. Uduẹdẹ, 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 emi. Uduẹdẹ, uduẹdẹ, uduẹdẹ. Ẹhẹn. Bros. Ẹhẹn. Josie baby. Josie baby. E gate wẹ ne erriọ lọghọ a? Ne imẹ ke tie uwẹ sẹ ban wẹ te. Mẹ, I wa dey busy. Ẹ ma na o. Dama. Wẹ ke tie uwẹ sẹ. Dama. Dama. Ẹ, lare dia na, lare, lare, lare. Dama, sir. Ya yi uye party sha. Mẹ ye party, mẹ yo. Wa la rọ tota. Tota ye mana. Dama, boss. Wẹ di ọdọ tota ye mana. Epa laptop na, ye ti tota ye laptop. Wẹ gbogbo, ọ gha guọghọ. Ọ ni wẹ ye wẹ a big boy mẹ hin ogbẹ. I dọ vbe laptop ni mẹ wa sa ba ka na. Ẹ o, epa. Ẹ o, bros, ye ti tota ye laptop. Igho rẹrẹ na khin na nia. Wẹ worry ye mi go. Ẹ o. Do tota yo, ọ go ghe dọ vbe. Hia ba mẹ. Iwi tota yo, ọ mi nu wẹ ya ha. Ẹ wẹ miẹn họ a? Bros, iwi tota. Oduẹdẹ, oduẹdẹ. Ọ ma do ta ẹre obọ na. Epa, I mẹ ti tota ye laptop. Laptop na khin igho rẹrẹ. Iwi tota. Iye, igho rẹrẹ nọ. Ni rhie igho rẹrẹ wa. I mẹ ti tota yọ. Wo wẹ, ere wẹ miẹn họ a? Epa, iwi tota. Vbe ya bu ẹguan ẹ? Iye. Wọ wọ na yi. Hia ba mẹ. Epa, iwi mẹ ti tota ye evba ni. Igho. Emwa na ma sẹ laptop na hin. Uso wẹ a wẹ ne ya tota ye laptop, vbe tota ye laptop ye. Okay, okay, okay. Deria nọ vbe do ta yọ vbe dia. Bros, I tota. Ha. U tota? I tota yọ. Okay, vbene a ko yi kama wẹ kene kene nu tota ya. Bros, I ma bọbọ. Iya! Hey! Aya! All right. Wa lẹ khian. Wa wẹ ye vbe ẹdẹrọ. Ke mẹ na mi wẹ rẹ wa wẹ. All right. Emwi gualọ wa nuẹn. Ne u na wu wẹ peacefully na. Wa rẹn wẹ ugbẹsa mu kevbe nẹ, tọ vbe otọ rre. Owa ni ru ye rriẹ, wa gua miẹn mwẹ. Ọkhọ ne ọ gha 12 o'clock wa sẹ owa. Laptop na, u lẹ kan do a tun tayo. Pull your pants. You go remove your pants. Hello. Eh, brother, wẹ, ebe ma ke miẹn ọpia, ma miẹn ọpia, ma miẹn osisi, ma miẹn ya. Forget the pant, the pant me, mo wa tu wa rhie ne boyfriend me. Oya, le wa la, le wa la, le wa la. Ko kie nia. What is it? Ke pant wẹ. Ọmọ ni fi ẹjẹ ba ko wẹ yẹ na. Tu suọ. Ọgọ guẹ. Ẹo, mo wa sẹtin do ẹki na. Eh? Mo sẹtin do ẹki na. Una about it there period fo. Avbe boyfriend wa ya fi ọkpa. Emwi mwẹ ma nọ, emwi mwẹ na. Imẹ wa surprise vbene iran ya mu agege ya block ima ban. Ọni ebo ni gha tama ẹmwẹ ẹdẹrẹ ni wẹ ọ gu mwẹ guan. Gele. Ne ọ na wẹ ne I do miẹn vbe owa. I wa sẹ owa ghe. Ọ na mu laptop yi khegbe. Ọ na mu ye nọkpa. Ọ wẹ ne imẹ tota ye laptop ghẹ. I na wẹ, ya i tota ye laptop ye, i tota ye laptop, u ni mu ẹre ra. Ọ wẹ ya mu ẹre, ọ wẹ ya tọ vbe. Bros, if you no get money for this town, if you no get money, wetin you get? But see, as this man thick so, this one go pay well. This December, this December. Upon as the girl don wear the pant reach, e hear still strong, e go pay. Go no, see money. Oh boy, this year, this year, if we no get money, wetin we get? Wetin we get? Wetin we get, my G-Wagon. That na all our work. One beg. Yeah. Iye. Confirm. Partner, confirm. Hey. That's how fresh. Hey! E go pay. My beg go go down. Ah! Tí mo wá gègé eke o. Yes o. Eye na. Hey! 24 net ya mo re. Wa ta na yi. Wa we no sunu de. Omi pa we te call party na. Eje ke ni ade call na bi ame. Eta na. Hey. Ti ma ke pete red and white. Yes o. They go hear am. Ogo ke gbe ọmọ na understand. They go hear am, bro. No, no understand. Ah, ogo ke gbe ọmọ na understand. Ya so, ogo agbian. Ya brother. E party na. Hey. Ah, wetin dey happen na be say, yeah, mo you carry this drugs go where Baba dey. This as e dey hot. Make everything begin happen. As e dey hot. Mo, mo. Yes, of course, no time, no time, no time. Mo, mo. Mo, mo. Hey, na woman pay! Na woman pay! I na wọ mwẹ emwi ne ọ ya kha. Ẹghẹ ne imẹ ya wẹ ye o, I tota, imẹ ke wa ne wa zọ mwẹ khu. I ma rẹn o, ku imoto ne lẹu lẹu na wa miẹn na. I by force reach. Okue ji wa gọn, okue nene imoto Venza, I ya wa. Ibi ti hẹn wa hin ọkọkọ. Ah, ah, Ihomi, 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 Ihomi. Ihomi wẹ. Ọmọ yẹn, ojú mi yẹn wa gbe ama yọ mẹ. Iwu nẹ. Eni ma iwa ya kpa. Eni ma iwa ya kpa na. Ihomi o ye o. Ma wo nẹ. Afa wẹ hẹn ya miẹn baba ẹre na. Ovbi baba ni wa ẹwẹ vbọ ni. Iya, wẹ ya ya ẹwẹ ni da ẹwẹ vbe baba. Ẹ baba. Baba ghi winna vbe ẹghẹ na. Baba wa bili wẹ vbe ẹghẹ na. Wa asa ne baba nẹ. Ighe emwi ne u te gualọ ghi de yọ sẹ. Attention of one woman, woman or wife, ne ọ wa rrọọ nẹ. Woman or wife? Iye o. Mama, ẹ ma nẹ mwẹ wẹ o. Mummy, ekpa ni ma te fra ta vbe ẹdẹrriọ. Ẹ na wẹ iye gele tu lẹsẹ ma wẹ ọsobọ. Nena vbe pọnti vbo na. Ọ gbe mwẹ. Ẹ viọ nẹ. Okay. Okay, ọ ru moto. Ọ ru moto. Kọye. Iye. I wa mianmian emwi. Ye. Brother, call. La brother, glass wẹ ni rhie ẹre. Glass wẹ. I have no problem. Problem yẹn dẹ rọ mẹ, kọ ọmwa nọ mẹ problem egbe. La brother, rhie ẹre. Ita. Brother, iji wẹ, a o yin wẹ. Ẹ brother, wẹ, ẹ bọ ma ke miẹn ọpia, ma miẹn ọpia, ma miẹn osisi, ma miẹn ya. Forget the pet, the pet me, mo wa tu ba ri ne boyfriend me. Oya, le wa la, gẹgẹ, le, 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 le. Get up. Move out. Okay, nia. What is it? You are women go to abroad. Ye party wẹ. Ọmọ ni fi ẹjẹ ba ghe wẹ ye na. To suọ. Ọgọ guẹ. Mẹ. Wẹ sọ wẹ. Iyun. Kẹ sẹ, a ru efa miẹn vbe agbọn. A ru efa miẹn vbe agbọn. Iyun. Mẹ. Ẹyẹn. Wa mẹ wẹ lady na. Amen. Amen. Club. Wẹ ghi mẹ ghe mẹ khọ nọ je club. Amen. Ọna wan yọn. Ayọn. Iye. A ru efa miẹn vbe agbọn. Ọwẹ de ti wan yọn o. Brother. Wẹ ka miẹn vbe club. Wẹ ghi mẹ khọ nọ je club, abi khọ nọ wan yọn. Wẹ ghi mẹ. Ima na ka, ima na ka. Ọ wẹ ma wẹ rrie street ma. Uwẹ tama mẹ bọ, u rrie street wẹ. E street mẹ, mẹ ye ma. Uwa ọ ma rẹn, mẹ ma rẹn, u ma rẹn. Ẹna, nodẹ, nẹdia. Nẹdẹ nẹ ye ye rre nẹ. Ma bẹ nẹdia ni, ta ni, ma na wẹ ma rrie street, ma wa hustle, ma wa ya zin one side. I na wa miẹn avbe brother na, I na wa fi moto rri fi fia. Vbene a wẹ ya ladian ni, osisi o, ọpia o, ughanmwa o, I na wa kue ya ladian. Iye ni ta na, iye na agbọn na tulẹ mu lakpa. Yi, mẹ wa ghe avbe ọse mwẹ, I na wẹ ne iran diguẹ kpan. Ẹ ma diguẹ o, but I vbe ghe wẹ I mu orhiọn ọpia, ẹ na fi iguẹ ye otọ. Wa beg o, iran ma beg, but ẹ ye wẹ wẹ nọ. Ye nai, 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 nai. Ata nai, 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 ebo ni khian. Nai, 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 nai. Eh? Nai, nai, ebo ni khian. Nai, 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 ebo. Dọmọ na ebo vbe kere uye dictionary mẹ nai, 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 ebo. So, ẹ brother na do wẹ ne iran fi pẹti na kpe pẹti rre. Yes. Iran wa fi pẹti nian. E brother na nọ. But I embarrassment. You be embarrassment. What kind of embarrassment is this? Eh? But that one on the Man, let's leave this place, man. Ba wetin? E party na nọ. E party na nọ. E party na nọ ya kan nẹ. Iwinna e party ni ya kan nẹ. Ọna ẹ nọ fua nọ rọ yọ. Ọna ẹ nọkpa ne ọ ye short skirt ọ vbe vbe yọ. E party ọsẹ mwẹ. Ye party nẹ. Ije. Wa wẹ party ọsẹ. Ije wẹ. Àwọn ni ya kan mẹ hẹ. Ah, je. Wa ya kan mẹ hẹ. Ije. Ije mẹ rre street. Ije mẹ rre street. Ije mẹ rre street. Mẹ rre street. Je. Mẹ rre street. Mẹ rre street mẹ je. Ije wẹ mẹ do rre street ẹ pa. Mẹ rre street ẹ pa. Ije. Ọmọ biẹ mẹ. Mama, ya bọ ni je mẹ. Ya bọ ni je. Ya bọ ni je. Ya bọ ni je. Ẹ kú lọ mẹ na sọ wa. Ije, ije, e pant. Mẹ, ne Lady B. Ije mẹ wa vbe a rre street pant. Mẹ nọ mẹ wa vbe rre pant e trouser. Ije mẹ na rre street pant. Ya tama ọba. Iwe kedere a dee, na avbe boyfriend wẹ ni. Boyfriend wẹ o. Ẹ boyfriend wẹ na. Iran ya viọ panty ma. Wẹ ne egbe nọ te ru mwẹ, ya wa ghe, ọ yere te I khian wa khian họhọ. Iye mwẹ. Ivbi ya wa khian họhọ. Ha, ẹ iye mwẹ na mu mwẹ, mu mwẹ a rrie ọghe prophet ọkpa. Ọni ọ i zẹ. Erha iye mwẹ vbe ya ru mẹ o, erha iye mwẹ mu mwẹ a rrie ọghe prophet ọkpa. Ne irẹn he ọ na te wa khian mwẹ, ọ je na miẹn wẹ te iran wa kpe ma vbe họ mwẹ. E pastor ni ọ zẹ vbe egbe mẹ. De pastor ni. Ẹ o, a rhie ehe kọ igban nẹ. Osa wẹ sẹ. Ye. Ẹ o, ẹ ti ma wulo nẹ nia. Ẹ? Wu. I ma ya vbe great grandfather nẹ. De Osanobua nọ mudia ne ima. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe egbe ima, Osa wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ ghe sẹ. Wẹ ji wa gọn. Abu khian ni la ẹghẹ i khin gbọ re because ẹghẹ na i ye na. E boys ni wa ye na. A khian fe ko. Do khian nọ ghi vbe khin vbọ yi. E mẹ a khian khian. Asọn ma te vbe ni khin. Wẹ wọ sile a khian wọ miẹn e yahoo boy, e yahoo boy. Wọ like yahoo boy, rhunmwuda ma ghẹ mẹ a like yahoo boy ye ye. Ma like ye, ma wẹ miẹn. Ya iji yahoo. Lao. Dẹ ma na. Osanobua, erha Osanobua, ọ gie iran nẹ. Ọ gie iran Holy Ghost fire. Iran gha vbe nene nia. A ye mwẹ he iran nẹ. E prophet ni ọ ta ẹsẹ vberriọ wẹ iran khian mwẹ. Iran. Imẹ mwẹ ya ghe ighẹ sọkpa, mẹ wa wẹ wa vbe ga. Mẹ ma wẹ wa ye, mẹ ma understand wẹ, my brother. Yes now, because wẹ person be, person be pass wa. Nọka gbe wa bọ wẹ yi. Wẹ ma rẹn? Eh? Igho ghi a fo obọ ghi ma rre. Iye wa kun mwẹ tẹn mwẹ. Abi wẹ da na nọ? I go make am. I tell ẹ wẹ ya gha mwẹ igho. Emwi ne I wa ta, ko vbe ne a ya biẹ mwẹ gha dee. I tell ẹ. I will tell ẹ. Vbe agbọn na, imẹ ma na mwẹ igho. I must get money. Yes na. E club ya ni rre Ẹdo na ya wa close ya. Mọ tẹ, mọ tẹ, ma bẹghe ra fun ẹ. Ma bẹghe, bẹghe. Mudia nẹ wa ziengbe. Ziengbe kherhe. Ziengbe, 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 ziengbe. Wẹ ziengbe na. Ziengbe na. Igho rre na, igho rre na. Igho, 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 igho. Igho de na, wẹ ma rẹn. Ya khama wẹ, I go make am. Give me am igho na. Yes na. I must get this money. Igho, igho. I must get this money. I must make this money. I'm a big boy. A big boy, man. What about that? Abi, okay. Who want to sack you, abi? Let me sack for you.